Estamos con Lina Stoner del proyecto Magenta, que nos va a hablar sobre el lanzamiento próximo ya de su primer EP. Y pues le agradecemos que esté aquí con nosotros en entrevista. Bienvenida, Lina. El EP se llama Pantera y el single que estamos promocionando es Hacer Ruido. Nosotros decidimos sacarlo single por single porque al ser una banda nueva, al ser un proyecto nuevo, creemos que conectamos más con esta tendencia de poder realizar los lanzamientos de manera gradual, trabajándolos adecuadamente mes tras mes o cada 2 meses, dependiendo ahora sí que como vaya respondiendo la gente, hasta que se complemente la entrega, ¿no? De lo que es el EP ya full, que son 7 canciones las que contiene este primer EP, y que al final pues parte de lo que es Lina Stoner. Yo en principio quería lanzarme como solista, pero ahora sí que copiando un poco algunos referentes ya de la música. No sé, yo me inspiro mucho en Alan Parsons Project porque ellos hicieron su proyecto y a la par también estaban trabajando lo que era el tema solista, ¿no? Entonces por ahí dije, bueno, vamos a armar un proyecto. Iniciamos con Magenta. Magenta es un proyecto que comprende una historia de unos personajes salidos de cómic, que somos los alter ego, que yo, bueno, soy la Pantera, por eso el nombre del EP, y mi bajista, que es el Vaquero del Espacio. Entonces, saliendo de todo esto, aunado al tema de la pandemia, decidimos utilizar un poco el recurso virtual en tema cómic, no tanto como contenido general, que normalmente las bandas sacan que el video y que la canción. Nosotros decidimos, aparte de esto, complementarlo con un cómic. Ahorita el cómic viene un poquitito retrasado. Sin embargo, lo que vamos a estar trabajando ya en los próximos meses es el complemento de la historieta, porque ya estamos por el tercer single, vamos por el cuarto. O sea, estamos ya trabajando los últimos detalles del cuarto single, que es un featuring, te lo voy adelantando. Sí. Entonces, ahorita Hacer Ruido, por ejemplo, pues es el tercer corte, pero cada uno cuenta una historia dentro de la historia global de lo que es Magenta. Magenta es el nombre del planeta de la pantera. La pantera soy yo. Mi planeta es destruido y de alguna u otra manera yo llego a la Tierra porque soy rescatada por el vaquero. Y esto pues se va mostrando a lo largo de los videos, ¿no? Empezamos con Pantera, que es el single homónimo del EP, Pantera, en donde yo lo que quiero dar a expresar pues es la renovación, no solamente en la parte fantasiosa ni en la parte espiritual, porque yo declaro a Dios, o sea, mi Dios desprende su poder en la parte del medio de la canción, sino que más allá de eso es como llevar el mensaje a la gente, más que nada porque estábamos pasando todos por una crisis en tema de la pandemia, el encierro, etcétera. Es como una especie de aliento, un grito de guerra, de decir, voy a salir de esta, de la que me encuentre, ¿no? Y mucha gente pues sí se identificó con este primer lanzamiento, que es muy humano, va muy hacia la parte espiritual, sí, pero también va reflejado en el día a día. Después, cuando la pantera pues es rescatada, te estoy así resumiendo la historia para que se entienda un poquito más. Cuando la pantera ya es rescatada, pues ella se va a la tierra. Y ante la tierra, tú sabes que pueblo que fueres, haz lo que vieres, ¿no? Y la pantera llega a la tierra y tiene que comportarse como un terrenal. Y por eso ya en el videoclip, en la copa, tú ya no ves el antifaz. Ella ya está en la tierra y decidí hacer un videoclip un poquito más rock and roll, porque el corte de esa canción pues está más inspirado musicalmente en todo este rollo de los 70s. Estoy muy en Led Zeppelin, Motorhead, por ahí fueron mis influencias, pero también el stoner, que básicamente es el género que estoy acuñando, haciendo mío, pero enriqueciéndolo con otros ritmos que rescaten mucho la esencia del rock and roll clásico, ¿no? La historia donde la pantera pues conoce a alguien en la tierra, se enamora, y las diferentes relaciones que podemos vivir a lo largo y ancho de nuestra vida, y que a veces la copa está llena, vacía, medio vacía, etcétera, que es como los diferentes amores, ¿no? Representa el amor líquido. El vino es el amor y la copa es el recipiente, somos nosotros. Y a veces la copa simplemente se rompe, ¿no? Y yo creo que todos en un punto hemos estado
en esa etapa, en ese proceso de la búsqueda de nosotros mismos y también en la búsqueda del amor. Eso es la copa, y ese se quedó en continuará porque viene la segunda parte, que ya es la donde ella ya encuentra el amor. Pero en el inter hay un bache. Tú sabes que después de la cruda, o sea, en algún punto de tu vida llega la cruda moral, y eso es hacer ruido. Hacer ruido es la conciencia, lo que no nos permite estar en paz. Por eso en el video tú puedes ver que ella está perturbada. Primero con un outfit que es la parte donde ella quiere ser lo que no es, así que está toda glamurosa. La otra donde recuerda quién fue, que es la pantera, que es ahí donde sale ya la pantera inclusive bailando y llorando. Y la otra parte que ya es la musical, que tú puedes ver ahí a la exposición de lo que nosotros realmente vamos a llevar a escenario, ¿no? Entonces es una historia donde viene muy marcada la tentación, sí aludiendo a un tema bíblico, porque pues todo el mundo sabe que la manzana fue mordida por Eva, ¿no? Y que hubo una serpiente de por medio, y eso es el pecado. Entonces, de ahí, de las cosas que hacemos mal, que todos sabemos que hay cosas buenas y malas, viene que ella pues ya se equivocó, cometió varios errores y está en su proceso de entender qué es lo que está pasando para poder ser una mejor persona, ¿no? Aterrizándolo ya en la parte real. Entonces básicamente son tres historias dentro de la misma, donde nos estamos enfocando a la parte espiritual, a la parte de la fantasía, que básicamente es lo que nosotros queremos llevarle a la audiencia para que se identifiquen con nuestras letras, que digan, sí he estado en la etapa de querer renovarme, también he estado en la etapa de que me enamoré y no funcionó, y también he estado en la etapa en la que la conciencia no me deja tranquilo, ¿no? Todo lo que nos acabas pues sí, de invitar al público precisamente a ser parte de estas historias y letras inteligentes, así como pues rescatar precisamente esta esencia de géneros del rock clásico, como el hard rock o el stoner rock, como le llamas tú, que yo creo que ahora que esté el EP, pues sin duda va a hacer mucho ruido, como ya lo está haciendo Magenta con sus videos musicales, y pues es parte de rescatar esta esencia también, o los álbumes conceptuales, ¿no? De los años 80, estas historias del rock que se han dejado de lado hoy en día, ¿no? Como dices, ya no se trata de hacer un sencillo y el video nada más, ¿no? Que está bien, qué bien que hay mucho talento, pero realmente, pues ya con lo que nos explicas, con esta de Magenta, le va a ser continua pues esta labor de proyección de este sonido de ustedes, ¿no? Entonces es para todo tipo de público y lo defines como un arte conceptual. Sí, mira, es un proyecto de rock and roll. Yo soy fan del rock and roll desde muy, muy niñita, y siempre ha sido el género que más me ha movido a mí, ¿no? Y yo sé que el rock and roll, el rock en sí ya está hecho. Yo lo que dije, bueno, a mí me gusta el stoner, pero yo quiero también heavy metal, y de repente también quiero hard rock, y de repente también quiero rock clásico. Entonces también me gusta el blues. Y empecé a buscar entre esos géneros, y me puse con mi productor a ver qué podemos hacer. Tengo estas ideas, me puse con mi guitarra a hacer algunas líneas, las grababa, las letras. Mientras yo estaba creando, ya te estoy hablando un poquito más del proceso creativo de Magenta, mientras yo estaba escribiendo la letra, ya estaba imaginándome mi videoclip, ya estaba imaginándome la historia que yo quería contarle a la gente a través de mis videos, y a la par también desatar los nudos de la historia del videoclip a través del cómic, porque era un complemento, ¿no? Y yo, ¿por qué quise hacer un cómic? Porque me inspiré mucho en David Bowie, me inspiré mucho en Kiss, en The Beatles, por cómo eran ellos en su momento. Pues nosotros ya sabemos que para encontrar un garbanzo de libra, pues tendrían que hacer algo ultra diferente para que el rock volviera a posicionarse como en aquel tiempo, ¿no? A ellos les vino barato porque eran artistas que finalmente empezaron de otra manera, tuvieron más oportunidades, abarcaron más mercado. Nosotros que somos jovencitos, que somos bandas, estamos en pañales, la tenemos más complicada, porque eso ya existe, eso ya sucedió.
Ahora, ante todo lo que estamos viendo y las bandas y las propuestas nuevas que van emergiendo, yo dije, tengo que hacer algo diferente, pero también va inspirado en algo que ya ocurrió. Comentabas un poco de la idea también, aparte del concepto, y ahora que se están retomando los escenarios, la parte escénica, ¿cómo estará conformado, pues ahora sí que visualmente, escénicamente, cuando llegue el enfrentamiento con ese público, ¿no? Un poco ligando esto que me comentabas de David Bowie o quizá, no sé, en su momento quizá Lou Reed, ¿no? Que el público era parte del espectáculo. Claro. ¿Cómo será un show? ¿Cómo será un show de Magenta en esta parte de unificar público, sonido y banda? Mira, yo tengo ya un live session que pudimos hacer ahora sí que a diestra y siniestra. Lo hicimos ya casi que muy forzado porque las condiciones no están para hacer como antes. Y estuvimos nosotros en un live, ya ese también está en YouTube, y ahí nosotros tuvimos esa primer oportunidad de mostrar lo que nosotros podemos hacer en vivo. Yo tengo que salir con mi alter ego, yo soy una pantera, tengo mi antifaz, tengo mi outfit, tengo ya un personaje que encarar. Tenemos un live session ya dentro de poco que vamos a compartir tarima ahí con una banda ya importante, ellos son Jet Jaguar. Vamos a hacerlo esto en octubre, pero aparte estamos diseñando otro que es más teatral. Y ahí es en donde vamos a salir ya con la historia, va a haber escenografía, vamos a poner ahí nuestros planetas, o sea, tengo yo pensado llevar mi cómic puntualmente a una escenografía, a una ambientación, que nosotros salgamos con nuestro personaje, que se vaya contando toda la historia. Esto ya lo quiero hacer cuando salga todo mi EP, porque te digo, son 7 canciones. Ajá. Cuando ya esto salga, haremos ese performance para cerrar ya el ciclo, y ya te voy adelantando también que terminando el ciclo de Magenta, ya Lina Stoner ya va como solista. Y a lo mejor ya viene otro disco, ya viene otro concepto, ya viene otra historia, ¿no? Pero de entrada, esa es la meta. Entonces, vendrá el vinilo, tampoco puede faltar, ¿verdad? Menos que menos. Mira, de hecho yo quiero mandar a hacer un vinilo porque el cómic va a venir ya la historieta completa, ya van a venir los 7 capítulos. Entonces ya es un libro, y ese libro se va a insertar en lo que es la caja, ahora sí que la funda del vinilo. Esto lo vamos a hacer exclusivo, va a ser sobre pedido. Tú sabes que manufacturar un vinilo pues es costosísimo, y tenemos que irnos ahora sí que conforme la demanda, ¿no? Conforme nos lo vayan pidiendo, conforme la promoción estratégica que vayamos generando, y esto nos lo permita para que quede ahí, ¿no? Que tengan eso, pero que lo puedan tener tú sabes que hay mucho melómano que es fan de lo tangible, de comprar el arte del disco. Entonces eso es justo para ellos, ¿no? Oye, pues nos da mucho gusto escuchar todas estas propuestas tuyas y planes a futuro que vamos a estar sin duda esperando, y sobre todo esto que nos acabas de decir, pues hacérselo llegar al público para que esté enterado, ¿no? Claro. Y pues prácticamente nos has contado todo, pero pues siempre hay algo que agregar o que se haya quedado ahí en el tintero. Sí, Magenta es un proyecto que quiere llevar historias de todo tipo dentro de las vivencias del ser humano, hombre-mujer, principalmente de una mujer, porque lo estoy encarando yo. Es la historia en torno a la Pantera, que es un personaje que muchas personas se pueden sentir identificadas, que eso es lo que busco, haciendo letras inteligentes y música pues bien estructurada para que pueda conectar de manera inmediata con la audiencia. Pero más allá de eso, pues que sí tengo algo que decir, ¿no? Que soy un ser humano, más allá de mi género, soy un ser humano que tiene algo que decirle al mundo y que quiero compartirles lo que mejor sé hacer, ¿no? Que es mi arte, que es mi música. Sé hacer muchísimas cosas, pero en donde yo realmente he desembocado, ¿no? Todo lo que es Lina es mi música. Son vivencias puntuales mías y cosas que he tratado de reflejar a través de esas historias. Y vaya, que no se pierdan de todo esto, porque, bueno, es una bonita oportunidad para que conozcan los 3 diversos formatos, para que tengan un poco más de
contenido y que puedan en su momento ir a vernos en vivo. Ya esto va a ser para 2022 porque estamos programando una gira. Entonces, eso para que suceda y que la gente pueda identificarse y pueda ir y echar rock and roll y que pueda ir a vibrar con las canciones, porque esa es la idea de hacer rock.